Илин эҥэр улуустарга командировка сылдьабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биһи бу Матта нэһилиэгэр тутулла турар социальнай объект кырдьаҕастар дьиэлэрин көрдүбүт. Сэтинньи ыйга тиийэллэригэр графика киириэхпит, саҥа оҥоһуллуу графика киириэхпит диэн мэктиэ тылларын эттилэр. Маны тэҥэ оттон бу күһүҥҥэ бэлэмнэнии боппуруоһугар улуус администрацията чааһынай тэрилтэ кыамматын туһунан боппуруоһу республика таһымыгар сытыытык туруорсар. Онуттан боппуруоһун биһи кыаллар дии саныыбыт. Оннуттан кыстыкка киирэргэ, сылааһы дьоҥҥо биэрэргэ, социальнай объектарга биэрэргэ кэмигэр билигин үлэни график оҥороммут чааһынай тэрилтэ договор баттаһар түгэнигэр түргэнник хамнанаммыт кыстыкка киириэхпит диэн сыаллаах соруктаах үлэлии сылдьабыт. Дом-интернат для престарелых бэһин биир месяца койко-место тута сылдьабыт. Үлэ былырыын апрельтан саҕаламмыта. Сваябыт. Июнь халыныты бүппүтэ. Онтон Рамбалка кэнтэн плита ууран уже бу сиэнлэрин таһарын. Отделка үлэтэ онно кровельная үлэ бара турар. Готовность чисто бу короб өттүнэн 96% бэлэм. Стяжка кутуллар хаалла, онно кровля турар хаалла. Гараж одновременно параллельно тутулла турар. Теплый. Төрт массыыналаах. Ол эмиэ бэлэмэ коробун диэн где-то алтон, алтон бырыһын. Таһдьааҥы фасада хаалла, онно эстакадата хаалла. Насоснайбыт бырыһына эмиэ хас где-то 55 им буолара буола. Насоснайбыт уже бу кэлэн турар. Фундамента надо. Фундаментын бу билигин армировкалаан бүтүлэр, заливка болар.